Awn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni gyd weddio. Ein Duw yn tad i ni yn canmol ein braint eto, bod ti wedi caniatáu ni ddod ynghyd ar brynhawn dy ddydd fel hyn. I ni'n diolch i ti am y dydd ar ei hyd, ac yn gofyn i ti arglwydd y cawn i ras yn ein calonnau i'w sancteiddio fe, ac i'w ddefnyddio fe i'r pwrpas bwriadwyd ar ei gyfer, sef daddoli di. Ni'n diolch i ti am gyfle o'r newydd i wneud hynny prynhawn yma, ac yn gofyn am rwyddineb dysbryd am bob cymorth a help o ddichod, mwyn i ni gael gwneud hyn mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Cynorthwya ni felly, a bydded i'r arglwydd Iesu fod yn ein plith, ni'n groesawu fe arglwydd i'r oedfa, ac yn gofyn dy fendydd di ar y cyfan a wnair mwyn ei enw ef. Amen. Ni gan ni ddechrau emyn 69. Emyn 69. Fy niw, uwchlaw fy neall yw gwaith dy ddwylo i gyd, rhyfeddod anherfynol sydd yn ddynt oll ynghyd, wrth weled y ddoethineb dy allu mawr a thfri, mi greda am iachawdwriaeth yn hollol yno ti. 69. Mae'r cyhoeddiadau fel a ganlyn, ni croesawu pawb yn gynnes iawn i'r oedfa prynawn yma. Ac ar ôl y gwasanaeth fe fydd na luniaeth ysgafn fel arfer. Cyhoeddir cyfarfod gweddi drydydd nos Iau, Tachwedd yr 11 ar 15. A'r oedfa nesaf yn Gymraeg os diw ei mynd pnawn di Sul nesaf am hanner awr wedi 3. Fe wneir y casglad nawr ac ni'n canu emyn ar yn heistedd 491. Emyn 491.
Ni'n darllen gair Duw prynawn yma yn llyfr Exodus. Llyfr Exodus ar 12 bennod. Dechrau darllen yn yr adnod gyntaf, y 12 bennod o Exodus, clywch air Duw. Yr arglwydd hefyd a lefarodd wrth Moses ac Aaron yn hir yr Aifft gan ddywedyd, y mis hwn fydd i chwi yn ddechreuad y misoedd, cyntaf fydd i chwi o fisoedd y flwyddyn. Lleferwch wrth holl gynulleidfa Israel gan ddywedyd, ar y 10 dydd o'r mis hwn, cymerant iddynt bob un oen, yn ôl teuluau tadau, sef oen dros bob teulu. Ond os y teulu fydd rhy fychan i'r oen, fe a'i gymydog nesaf i'w di a'i cymer, wrth y rhifedio ddynion, pob un yn ôl ei fwyta a gyfrifwch at yr oen. Bydded yr oen gennych yn berffaith gwbl, yn wryw ac yn llwdwn blwydd, o'r defaid neu o'r geifr y cymerwch ef. A bydded yng nghadw gennych hyd y 4 dydd ar 10 o'r mis hwn, a lladded holl dyrfa cynulleidfa Israel ef yn y cyfnos. A chymerant o'r gwaed, a rhoddant ar y ddau yslysbost ac ar gapan drws y tai, a bwytant ef ynddynt. A'r cig a fwytant y nos honno wedi ei rostio wrth dan, a bara croiw, gyda dail sirion y bwytant ef. Na fwytewch ohono yn amrwd, na chwaith wedi ei ferwi mewn dwfwr, eithir wedi ei rostio wrth dan, i ben gyda'i draed a'i ymysgaroedd. Ac na weddillwch ddim ohono hyd y bore, a'r hyn fydd yn weddill ohono erbyn y bore, llosgwch yn tân. Ac fel hyn y bwytewch ef, wedi gregysu eich lwynau, a'ch esgidiau am eich traed, a'ch ffyn yn eich dwylo, a bwytewch ef ar ffrwst, pasg yr arglwydd ydyw efe. Oherwydd mi adra mwyaf trwy wlad yr Aifft yn noson hon, ac a drawaf bob cyntaf anedig o fewn tir yr Aifft, yn ddyn ac yn anifael, ac mi awn a farn yn erbyn holl ddiwiau yr Aifft, my fi yw yr arglwydd. A'r gwaed fydd i chwi yn arwydd ar y tai lle byddwch chwi, a phan welwyf y gwaed, yna raf heibio i chwi, ac ni bydd plad inistriol arnoch chwi pan drawwyf dir yr Aifft. A'r dydd hwn fydd yn goffadwriaeth i chwi, a chwiau cedwch ef yn wyl i'r arglwydd trwy eich cenedlaethau. Cedwch ef yn wyl trwy ddeddf dragwyddol. 7 niwrnod y bwytewch fara croiw. Y dydd cyntaf y bwriwch sirdoes allan o'ch tai, herwydd pwy bynnag a fwy taw fara lefeinllyd, o'r dydd cyntaf hyd y 8 dydd, yr enau twnw a dorir y maith o ddiwrth Israel. Ar y dydd cyntaf hefyd, y bydd i chwi gymanfa sanctaidd, a chymanfa sanctaidd ar y 7 dydd. Dim gwaith ni wnair ynddynt, ond nid yr hyn a fwyty pob dyn, hynny yn unig a ellwch a'i wneithir. Cedwch hefyd wyl y bara croiw, oherwydd o fewn corff y dydd hwn, y dygaf eich lluoedd chwi allan o wlad yr Aifft. Am hynny cedwch y dydd hwn yn eich cenedlaethau trwy ddeddf dragwyddol. Yn y mis cyntaf, ar y 4 dydd ar 10 o'r mis yn yr hwyr, y bwytewch fara croiw hyd yr 11 dydd ar 20 o'r mis yn yr hwyr. Na chaffer sirdoes yn eich tai 7 niwrnod, gan pwy bynnag a fwy taw fara lefeinllyd, yr enau twnw a dorir ymaith o gynulleidfa Israel, yn gystal y dieithr a'r priodor. Na fwytewch ddim lefeinllyd, bwytewch fara croiw yn eich holl dregfannau. A galwodd Moses am holl lleniried Israel, ac a ddywedodd wrthynt, tynnwch a chymerwch eich wi oen yn ôl eich teuluoedd, a lleddwch y pasg, a chymerwch disw ei sop, a throchwch ef yn y gwaed a fyddo yn y cawg, a rhoddwch ar gapan y drws ac ar y ddau ystlysbost, o'r gwaed a fyddo yn y cawg, ac na aid neb honnoch allan o ddrws ei di hyd y bore.
oherwydd yr arglwydd a dramwya i daro'r eithriaid. A phan welo e fe y gwaed ar gapan y drws ac ar y ddau yslysbost, yna yr arglwydd a heibio i'r drws, ac ni ad i'r dinistrydd ddyfod i mewn i'ch tai chwi i ddinistrio. A chwi a gedwch y peth hyn yn ddeddf i ti, ac eith feibion yn dragywydd. A phan ddelwch i'r wlad ar idd yr arglwydd i chwi, megis yr addawodd, yna cedwch y gwasanaeth hwn. A bydd, pan ddywedo eich meibion wrthych, pa wasanaeth yw hwn gennych? Yna dywedwch, aberth pasg yr arglwydd ydyw. Hwnna aeth heibio i dau meibion Israel yn yr aifft, pan drawodd efo'r eithriaid ac ar achubodd ein tai ni. Yna'r ymgrymodd y bobl ac addol asant. A meibion Israel aethant ymaith, ac a wnaethant megis y gorchomenasau'r arglwydd wrth Moses ac Aaron, felly y gwnaethant. Ar hanner nos, y trawodd yr arglwydd bob cyntaf anedig yng ngwlad yr aifft. O gyntaf anedig Pharo, ar hwnna eisteddau ar ei frenhinfainc, hyd gyntaf anedig y gaethes oedd yn y carchardi, a phob cyntaf anedig i anifail. A Pharo a gyfododd liw nos, fe a'i holl weision, a'r holl eithriaid, ac yr oedd gweiddi mawr yn yr aifft. Oblygu nid oedd di ar nad ydoedd un marw ynddo. Bydde di Dduw roi i fendith ar ei air a pheri ni i'w ddeall. Amen. Ni'n dod at yr arglwydd nawr mewn gweddi. Gawn ni droi ato fe. Ni'n dod arglwydd Gaerdyfron gan ymgrymu a chan gofio pwy i ni a phwy o'i ti. Arglwydd i ni yn ymwybodol wrth yn bod ni'n dod fod yna wahaniaeth mawr rhyngo ni. Mae plant meidrol llwch y llawr i ni a phechaduried. A thethau y Duw tragwyddol sanctaidd mor wahanol. Ti yw'r un arglwydd sydd yn trigo yn y goleuni ni ellir dyfod ato. A ninne yn trigo yma ar y ddeiar, yn blant adda arglwydd, plant y cwymp. I ni yn diolch yn fawr i ti fod yna gymdeithas yn bosib rhwng llwch y llawr a'r Duw sanctaidd. Ac fe sylweddolwn ni o Dduw, mae dim ond yn yr arglwydd Iesu Grist fedrwn ni gyfarfod fydd. Ond i ni yn ymhyfrydu, yn bod ni yn cwrdd, y Duw mawr tragwyddol a llwch y llawr yn Iesu Grist. Ac fe ddwedwn ni eto gyda'r emynydd, dyma babell y cyfarfod, dyma gymod yn y gwaed, dyma noddfail o fryddion, dyma i gleifion, feddyg rhad, dyma fan yn ymyl diwdod i bechadur wneud ei nith, a chyfiawnder pyr yn efoedd yn siriol wenu arno byth. Ni'n diolch yn fawr i ti arglwydd bod ti wedi trefnu'r ffordd hon ar yn cyfer ni, a threfnu'r fath berson ag yw yr arglwydd Iesu Grist ar ein cyfer ni. Diolch i ti amdano, mae fe yw'r oen difau sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Ni'n diolch i ti fod e wedi mynd yn fechnydd, diolch i ti fod e wedi cadw'r ddeddf, wedi mynd i'r ddeddf yn ddiwedd wrth farw ei hun ar galfari. Ni'n diolch yn fawr i ti o Dduw ein tad am agor ffordd i ni, a bod y nefoedd wedi cael ei hagor ar ein cyfer ni, a bod ni'n gallu sefyll Gaerdyfron di fel rheini sydd yn lân, a rheini wedi gwisgo yng nghyfiawnder Iesu Grist. Ni'n diolch i ti arglwydd mae ti sydd wedi trefnu'r cyfan yma i gyd. Iesu, cwbl y Duw gwaith dy law. Ni'n gweld arglwydd fod yna drefen, fod yna gynllun wedi bod, ac mi welaf ryfeddodau, draw mi welaf ryfeddodau, dyfnion bethau 3 yn 1, cyn bod eden ardd na chodwm, grasol fwriad Duw at ddyn, trefnu meichiau cyn bod dyled, trefnu meddyg, cyn bod clwy, caru gelyn, heb un heiddiant, gaiff y clod tragwyddol mwy. Ni'n diolch i ti arglwydd
cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer, na ser uwch ben fe drefnwyd ffordd, ynghyngor tri yn un i achub gwael, golledig euog ddyn. Ac ni'n diolch i ti yng nghyflawnder yr amser fod y cynllun hwnnw wedi wireddu. Crist wedi dod i'r byd, wedi wneithio'r o wraig, wedi wneithio'r dan y ddeddf, fel y prynau y rhai oedd dan y ddeddf. Ac ni'n diolch i ti prynhawn yma fod yna wahoddiad i ni at Grist, ac ni'n dymuno arglwydd y bydd y newyddion da yma, yr efengil yn mynd allan yn ei grym y dydd hwn dros y byd i gyd, ac y bydd yna ddod at yr arglwydd Iesu Grist mewn edifeirwch. Diolch i ti arglwydd bod ti'n rhoi edifeirwch i ni sydd ddim yn bwriadu edifarhau, ddim yn gallu edifarhau mewn gwirionedd, i ni sydd ddim yn gallu credu nac yn bwriadu. I ni'n diolch i ti am dy roddion, edifeirwch a ffydd yn yr arglwydd Iesu. Ni'n gofyn i ti arglwydd y bydd ffrwyth iachawdwriaeth yn amlwg yn y bywydau ni sydd yn proffesu. Ni'n diolch i ti o ddiwain tad fod yna gredinwyr, fod yna weddill yn ôl etholedigaeth gras yn ein gwlad ni. Ac arglwydd i ni yn gofyn i ti drwy'r ysbryd glân i gwneud ni'n fwy effeithiol y dyddiau yma, yn well tystion i ti. Y bydd yn bywydau ni'n well, bydd yn tystiolaeth ni ar lafar yn fwy grymus. Gwna ni yn wir o leini ac yn halen os gweled i'n dda yn y gymdeithas sydd ohoni. I ni yn gofidio arglwydd, gofidio am ein gwlad ni, ei chyflwr hi. Ni'n meddwl arglwydd am Gymru, ac fel rwy ti wedi ymweld, ac fel mae Cymru, Cymraeg yn y gorffennol arglwydd wedi bod yn tyrru i lefydd o addoliad, ac yn mwynhau clywed sôn am yr arglwydd Iesu, ac yn tynnu at dy bethau di, ac arglwydd fel arall mae hi ar hyn o bryd. Ac ni'n gofyn i ti y byddi di eto yn ein dydd yn cenhedlaeth yn cofio amdano ni, ac yn rhoi'r cynnar law a'r diweddar law o ddiwain tad eto fel bydd yr anialwch yn ffrwytho. Clew ni felly y prynhawn yma, i ni yn diolch i ti am bob cyfle i weld ein gilydd ac i ddod ynghyd, i gael cyfle arglwydd i agor y gair. Ni'n gofyn i ti y bydd hyn dan dy fendith di hefyd wrth i ni geisio dweud yn dda am Iesu Grist. Gyn ni'n gofyn i ti arglwydd y byddwn ni'n gweld ein rhan ynddo fe y prynawn yma, cael ein cadarnhau yn y ffydd, ac arglwydd os mynnu, ni'n gofyn i ti alw pechaduried eto drwy'r neges o'ch syml hon y prynhawn yma. Clyw ein gweddi arglwydd a madde'n beiau mawr i dderbyn, am y bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen.
Ni barhau i ganu yr emyn 216. 216. Yn Eden cofiaf hynny byth, bendithion gollais rif y glith, syrthiodd fy nghoron wew, ond buddigoliaeth Calfari enillodd hon yn ôl i mi ganaf tra fwyf byw. 216. Wel, gyfeillion y testyn sydd gen i brynhawn yma yw Exodus ar 12 bennod a geiriau yr arglwydd yn y drydedd adnod ar 10. Exodus 12 ac adnod 13. 12th chapter of Exodus and the 13th verse. A'r gwaed fydd I chwi yn arwydd ar y tai lle byddwch chwi, a phan welwyf y gwaed yna yr afheibio I chwi, ac ni bydd pla dinistriol arno chwi pan drawwyf dir yr aifft. Mae angen I ni fynd nôl at sylfaeni yn fynnych iawn iawn. Ac mae hyn yn wir, mae'n debyg ar bob adeg yn hanes yr eglwys. Os na fyddwn ni'n talu sylw i'r sylfaeni, yna mae'r muriau yn mynd I gwmpo. Ac yn enwedig falle yn y cyfnod hwn, gyda thrau yr ysbryd glân a'i waith. Yn ystod cyfnod fel hwn, mae materion ysbrydol yn dueddol o fynd yn fwy aneglur ac anelwig. Dyw pethau ddim mor glir ac y dymunau ni iddyn nhw fod yn aml iawn hyd yn oed yn ein eglwysi efengyledd ni. Cymerwch sail iachawdwriaeth enghraifft. Mater hollol sylfaenol yw hyn wrth gwrs. Ife rhyw brofiad neu gilydd, ife cael rhyw weledigaeth neu rhyw weithred, mynd mlaen ar ddiwedd rhyw oedfa lle mae yna wahoddiad I ddychweledigion rhain ni sydd eisiau proffesu ffydd yn Iesu Grist a'i hynny sydd yn eich gwneud chi'n Gristion. Neu fod yna rhyw deimlad wedi dod drosoch chi, rhyw deimlad hapus. Beth yw sail iachawdwriaeth i'r credadyn? A beth yw sail sicrwydd iachawdwriaeth? Eto, ife yn bod ni'n teimlo'n sicr. Mae teimladau
neu'r serchiadau i gael gwell gair, yn rhan o'r bywyd Cristnogol, yn sicr, diwiol dristwch, parchedig ofn yr arglwydd, llawenydd, cariad, mae'r pethau yma yn digwydd yn y teimladau neu yn y serchiadau, ac maen nhw'n sicr yn rhan o fywyd y Cristion. Ond ai teimladau neu serchiadau yw sail ein sicrwydd ni yn bod ni mewn gwirionedd yn Gristnogion, yn perthyn i'r arglwydd ac yn ddiogel. Felly, nawr mae hanes yr Exodus a hint a helynt plant Israel yn dangos yn glir dau beth i ni yn y darn hwn. Beth yw sail diogelwch y credadun i ddechrau, ac wedyn beth yw sail sicrwydd y credadun. A chofiwch, mae'r ddau beth yn wahanol. Mae modd i rywun i fod yn Gristion mewn gwirionedd, ond am wahanol resymau, yn ansicr ynglyn â hynny. Ond mae Ioan yn dweud wrthon ni yn ei epistol cyntaf, 5 bennod ar 10 adnod ar 10, mae e'n dweud i fod e'n sgrifennu fel y gwypoch fod i chwi fywyd tragwyddol. Ac wy'n credu gallwn ni gymryd wrth hynny fod yr arglwydd yn golygu i ni fod yn sicr yn bod ni'n Gristnogion, os i ni yn Gristnogion o gwbl. Yn golygu yn bod ni yn sicr yn ogystal â bod yn saff. Ac felly, gawn ni edrych ar y ddau beth nawr te. Yn gyntaf i gyd, sail diogelwch. Chi'n gwybod yr hanes am blant Israel, mi lawr i'r Aifft yng nghyfnod Joseph, ac wedyn fe gyfododd Pharo ddim yn nabod Joseph, ac cenedlaethau mewn gwirionedd o blant Israel yn gorfod byw yng Ngwlad yr Aifft mewn caethiwed, byw dan ormes. Caethweision oedden nhw yn ocheneidio dan iau creulon yr Eiffdwyr. Ond mae'r arglwydd yn drigarog ac yn dod i'r adwy i'w gwaredu nhw. Pharo, wrth gwrs, ddim yn fodlon gollwng plant Israel yn rhydd o blegyd i fod e'n colli i gaethweision ac yn gwrthod i gollwng nhw nes bod yn rhaid iddo fe yn y diwedd. Yr arglwydd yn dod â ffla ar ôl pla, 10 pla i gyd ar 10 pla oedd taro'r cyntaf anedig, anifeiliaid a dynion yng Ngwlad yr Aifft. Cynllun yr arglwydd yn hyn i gyd, wrth gwrs, oedd gwahanu rhwng yr Eifftiaid a'i bobl eu hunan. Allan o'r rhain o'r Israeliad yma, oedd y gwaredwr yn mynd i ddod. Oedd rhaid cadw a diogelu y genedl yma, yn holl bwysig yn nhrefn y cadw. Ac wedyn, os oedd y gelynion yma yn mynd i amharu ar bobl ddiw, wel, oedd rhaid delio gyda nhw. Ac angel marwolaeth yn mynd i ddod heibio i daro'r cyntaf anedig yn hir yr Aifft. Ond oedd na gynllun gan ddiw. Oedd pob teulu i fod i gymeryd oen i ddechrau, ond nid unrhyw oen. Oedd rhaid bod yr oen yma yn oen dinam, yn oen perffaith gwbl. Plant Israel ddim fod i fentro cynnig dim byd i ddew oedd yn ddim o safon, y safon gorau posibl, y safon ucha posibl. Ac mwyn gwirio i fod oedd rhaid cadw'r oen i wneud yn sicr na fydde fe ddim yn mynd yn sâl, ddim yn datblygu rhyw haint neu rhyw glefyd dros ddyddiau, felly mi fydde'r teulu ni wylio fe. Cadw golwg arno fe, cael gweld nag oedd e ddim yn clyfychu. Oedd yr oen yma yn rhwym o gael ei ladd wedyn, a gwaed yr oen gael ei gasglu mewn cawg, mewn basin, a'i roi ar ystlys bist a chapan drws y tai lle oedd yr Israeliad yn byw. Pan bydde angel marwolaeth wedyn yn dod heibio,
A'r arglwydd yn gweld arwydd y gwaed, bydde fe'n mynd heibio ac mi fydde'r bobl yn ddiogel. Deall oddi wrth y gair Saesneg Passover, beth oedd yn digwydd mewn gwirionedd, oedd yr angel yn pasio drosodd a'r bobl yn ddiogel wedyn dan arwydd y gwaed. Nawr, yn ogystal â bod yn effeithiol hollol y noson honno i gadw rhai oedd dan arwydd y gwaed trag cael ei dinistrio, roedd yna addysg hefyd fan hyn ynglyn â siwt mae pechaduriaid ym mhob oes yn cael ei cadw'n ddiogel. Sut allwch chi a fi fel pechaduriaid i ni yn ôl am ogoniant Dyw yn ddi-ai yn bendifaddau i ni yn bechaduriaid, yn ni. Does a ddim modd i ni wadu hyn yn y byd. Ac felly ni'n rhwym o fod dan gondemniad ac ni'n rhwym o ddisgwyl damnedigaeth. Ond sut alla i a sut allwch chi fod yn ddiogel ac yn ddiogel ddiffail, heb os nac oni bai dros amser a thros dragwyddoldeb. A petai ni'n gwybod bod ni'n gofod marw yn y dyfodol agos, gallen ni fod yn hollol hyderus, yn hollol siŵr nag i ni ddim yn mynd i gael yn taflu o ddiger bron yr arglwydd, ddim yn mynd i fynd i uffern o gwbl. Sut allwn ni fod yn ddiogel? Wel, mae yna oen ar ein cyfer ni hefyd yn oes e? Mae yna oen. Ac yn union fel oedd oen y Pasg o drefniad Dyw, felly mae'r arglwydd Iesu Grist o drefniad Dyw, yn dyw e. Nawr mae hyn yn fater o hyfrydwch i ni gael olrain yn yr ysgrythyr fel mae'r iachawdwriaeth yn tarddu o Dduw. Dyw yw awdur y cyfan. Dyw sydd wedi trefnu'r cyfan. Yn yr 8fed o ddiarhebion, mae'r arglwydd Iesu yn llefaru ac mae'n dweud fel hyn, tragwyddoldeb ymheneiniwyd, medda fe, y dechreuad cyn bod y ddeiar. Hynny yw, fe ddewiswyd yr arglwydd Iesu Grist yn rhagwyddoldeb. Fe'i gosodwyd ar wahân megis, fe'i eneiniwyd fe'i gosodwyd yn ei swydd, yn gyfryngwr ac yn fechnydd ac yn iachawdwr. Fe gafodd ei apwyntio gan y tad i hyn. A mae'r tad yn dweud am yr arglwydd Iesu, welef yng ngwas yr hwn ar y dwy fynnau gynnal, fy etholedig i'r hwn ymaen fy enaid yn fodlon. Cyn bod ni'n meddwl am etholedigaeth dynion, i ni'n meddwl am etholedigaeth yr arglwydd Iesu. Fe yw'r un cyntaf erioed i gael ei ddewis na i ethol. I ethol gan y tad i'r gwaith hwn. Gosodais fy nghymorth, medde'r tad, ar un cadarn. Hynny yw ein cymorth ni. O ble mae'n cymorth ni mynd i ddod fel pechaduriaid anobeithiol? O ble mae'n gobeith ni yn mynd i ddod? Wel, mae Dyw y tad yn dweud, dwi wedi apwyntio hwn, fy mab, yr oen, i'ch cynorthwyo chi yn eich trienni, yn eich colledigaeth, yn eich anobaith, wi wedi apwyntio hwn, medde'r tad. Ac yng nghyflawnder yr amser, wrth gwrs, fe ddath yr arglwydd Iesu. A dyma fe'n dweud wrth y tad megis, corff a baratoais i mi. I ni'n siarad nawr am yr ymgnawdoliad yn dyn ni. Ac fe'i rhoddwyd i'r byd. Felly carodd Dyw y byd fel y rhoddodd y tad yn rhoi y mab. Faint o weithiau yn y bumed benod o Iwan, mae Iesu Grist yn siarad ar Iddewon ac yn dweud wrthyn nhw, yn mynnu, esbonio wrthyn nhw, i fod wedi cael ei anfon. Chi'n cofio, o'n nhw'n codi cwestiwn o hyd yn nhw, o ble wyt ti? Pwy wyt ti? Yn awgrym oedd fod neb. Ni'n gwybod pwy o Abraham, medden nhw, ond pwy wyt ti? A mae Iesu Grist yn dweud, dwi wedi cael fy nanfon, medda fe. Nid wedi dod ar fy liwt fy hun o dwy, ond wedi cael fy anfon.
A beth wedyn te am Galfaria, beth oedd yn digwydd fanno, yr arglwydd, eto, y tad, chi'n gweld, tad yn cymryd yr inisiatif ac yn gweud, yr arglwydd a roddes arno ef, Iesu Grist, ein hanwiredd ni i gyd. Beth am y groes trwy derfynedig gyngor a rhagwybodaeth Duw ddigwyddodd e. Oedd rhan gyda dynion yn y peth yn sicr, ond oedd e o drefniad y tad eto, yng nghynllun Duw. Ac wedyn, wrth feddwl am yr arglwydd Iesu Grist a'i waith ar y groes, mae Paul yn dweud wrthon ni yn y drydedd o Rufeinied, yr hwn a osododd Duw, y tad eto, chi'n gweld, yn iawn. A'r un Duw hwnnw, a osododd ei fab yn iawn, ac aroddes arno ef ein hanwiredd ni gyd, yr un Duw a'i cyfododd e, ac a'i dyrchafodd e, ac a'i coronodd e, ac anrhydedd a gogoniant. Wel, nawr te, stym ryfedd felly, pan bod Ioan Fedyddiwr yn pregethu Crist, mae e'n dweud, wele oen, ond dyw e ddim yn stopio fanna, dyw e. Wele oen Duw, oen Duw yw e. Mae wedi dod o ddiwrth Dduw, mae yn Dduw hefyd wrth gwrs, a mae o drefniad yr arglwydd, nid unrhyw oen yw e o gwbl, oen Duw yw e. Nawr, chi'n cofio te bod oen y Pasg i fod yn oen dinam, difau, difeus. A mae yna dystiolaeth i hyn yn yr ysgrythyr, yn dos e? Mae Pedr yn dweud amdano fe i fod yn oen difeus a difrycheilid, dim spot arno fe o gwbl, difrycheilid. Pedr yn gwybod yn iawn beth oedd brychau a beth oedd beiau. Achos oedd e'n llawn ohonyn nhw unan fel fi. Mae'n gwybod wedyn am un sydd ddim fel na. Oen difeus a difrycheilid. Lle ni ofyn cwestiwn i Pedr, siaran gyffredinol wyt ti nawr, efe Pedr? Na, mi ddwedai yn benodol, meddai Pedr, yr hwn ni wnaeth bechod, ac ni chaid twyll yn ei enau. Os di pechod yn dangos i hun yn rwle yn ein bywydau ni, mae'n ymddangos yn ein lleferydd ni, yn ein tafodau ni, yn yr hyn i ni yn ei ddweud yn diwedd. Dyna pam mae gymaint gan air Duw i ddweud am y tafod, yn wedig yn epistol Iago, os ych chi'n cofio, ond yr arglwydd Iesu Grist yn eithriad. Yr unig eithriad sydd wedi bod erioed ni chaid twyll yn ei enau. Beth petai ni eisiau tystiolaeth annibynnol i dystiolaeth Pedr? Dwi'n siarad fel hyn, chi'n gwybod mai tystiolaeth yr Ysbryd Glân yw e mewn gwirionedd yn chi wrth gwrs. Ond beth betaw ni am dystiolaeth oddi wrth un o'r apostolion neu un o'r disgyblion eraill te? Wel, dyma Ioan yn dod ymlaen ac yn dweud, ynddo ef, Iesu Grist, nid oes pechod. Ac wedyn, ynglyn ag oen y Pasg, oedd yn rhaid i gadw fe, a'i wylio fe, rhag iddo fe glyfychu, rhag iddo fe fod yn aberth anhilwng, wrth gwrs. Ac oedd hynny'n wir am oen Duw, yr arglwydd Iesu Grist. Wel, oedd, chi'n gweld, fe gadwyd yr arglwydd Iesu Grist yng ngwydd dynion ac angylion a chythreiliad a'r tad am 33 o flynyddoedd. A beth oedd tystiolaeth un o'r cythreiliad amdano fe? Sanct Duw wyt ti. Beth am dystiolaeth yr angylion? Yn sewn ni nôl i'r 6 bennod o Eseia. Chi'n cofio, mae'r weledigaeth yno. Ac mae Eseia'n gweld yr arglwydd, drad yr chafedig. Ac mae'r angylion, yr ceriwbied, yr seraffied, maen nhw'n dweud rhywbeth yn nhw. Sanct, sanct, sanct. Ewch i'r 12 benod o Ioan ac fe welwch chi mai am Iesu Grist maen nhw'n dweud hynny'n benodol. A dyna dystiolaeth yr angylion.
am y gwaredwr. Beth am dystiolaeth dyn? Peilat o ddim yn gyfaill i'r arglwydd Iesu Grist o gwbl. Nid wyf fi'n gweld dim bai yn y dyn hwn, medda fe, am Iesu Grist. A beth am dystiolaeth y tad? Hwn yw fy anwyl fab yn yr hwn bodlonwyd. Ac felly mae'r arglwydd Iesu yn cyfateb i'r cysgod yma yn yr Hen Testament yn diwe. Mae'n oen o drefniad Duw, mae'n oen dinam ac mae'n oen sydd wedi cael ei wylio yn ofalus i gael gweld os oedd na feie ynddo fe o gwbl. A doedd na dim un o gwbl. Ac yn union fel oen y Pasg, fe gafodd ei ladd, wrth gwrs, hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Bu farw'r arglwydd Iesu, fe drywanwyd i ystlys fe ddath dŵr a gwaed allan o'i ystlys ac mae'r apostol yn dweud wrthon ni, Crist ein Pasg ni a berthwyd trosom. Nawr te, wrth feddwl am ddefod y Pasg cyntaf yma fan hyn yn y 12 o Exodus, bwriwch bod na ryw Israelied wedi dilyn y cyfarwyddiadau i ryw fesur. Wedi cael oen, wedi cael gafel mewn oen, gweld i fod e'n oen dinam, ac wedi ladde, ond wedi gadael pethau fanna. Mi fydde yn dal mewn perygl mawr yn noson honno yn bydde fe. Oedd yn rhaid gwneud rhywbeth ar gwaed, ond rhaid dilyn y cyfarwyddiadau yma i'r eithaf, a gofalu bod na ei fuddod ynglyn â phob rhan o'r cyfarwyddiadau yma. Oedd rhaid troi'r gwaed ar ystlys bist a chapan y drws, ac felly, gyfeillion, mwyn i chi a fi fod yn ddiogel, mae'n rhaid i ni gredu a phwyso ar farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist drosto ni, drosta i yn bersonol. Mae'n rhaid cael ei waed yn calonnau ni. Dyw e ddim yn ddigon, wyddwch chi, fod yr arglwydd Iesu wedi marw ar Galfaria i fi fod yn ddiogel. Mae'n rhaid cymwyso'r gwaed, mae'n rhaid bod yn application o'r gwaed yna. Ar y mywyd i, ar ynghalon i fi, ar ynghalon i. Trwy ffydd yn ei waed ef, medde'r apostol. Dyna fel i ni'n gallu bod yn gadwedig ac yn ddiogel. Mae eisiau i ni felly i dderbyn yr arglwydd Iesu yn bersonol. Oblygu i'r sawl a'i derbeniasant ef, y rhoddau sef e'r gallu fod yn feibion i Dduw. Nawr, di ni gyd yma, prynhawn yma, heblaw am rhain sydd yn gwrando ar-lein. Ydy ni wedi derbyn yr arglwydd Iesu Grist fel gwaredwr personol. Ydy'r gwaed yma arno ni. Ydych chi'n pwyso ar farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist drostoch chi, a hynny'n unig. Chi'n gweud, haeddiant gen i fi nid oes, ond tlawd yn glynu wrth dy groes. Ac efe gwaith Crist ar Galfaria yw unig sail eich gobeith chi. Bo chi'n mynd i gael eich derbyn a'ch diogelu yn wyneb llyd Duw cyfiawn. Cofiwch, edrych ar y gwaed oedd yr arglwydd wrth ddod heibio yn noson ofnadwy honno. Beth bendigedig i feddwl y prynhawn yma yn diwe bod golwg Duw ar y gwaed o hyd y prynhawn yma, ar yn calonnau ni. Chi'n bod, gallai ni dreulio amser gyda chi prynhawn yma, yn mynd trwy'r ysgrythyr yn dangos i chi le mae dynion wedi edrych i wahanol gyfeiriadau. Cofio Lot, enghraifft, yn edrych, mae'n cyfodi olwg ac yn gweld dyffryn ffrwythlon yr Iorddonen, ac mae eisiau'r tir yna yn diwe. Ac mae yna wrthgiliad yn digwydd oherwydd mae'n ymwahanu oddi wrth Abraham. Mae'n fodlon gadael cwmni dyn diwiol fel Abraham o blygyd. Mae wedi gweld rhywbeth.
Ond lle mae llyged yr arglwydd? Ble mae Duw yn edrych y prynhawn yma? Mae Duw yn edrych ar ei fab ac ar waed ei fab ar eich bywyd chi a fi. Fanna mae'n edrych. Diolch iddo. Dyw e ddim yn edrych ar lechu'r ddeddf sydd wedi cael ei torri'n ufflon gyda ni. Edrych ar y gwaed mae e. Gewch chi gael gwasgu hwn erbyn bach y prynhawn yma. Meddyliwch am rai o'r Israelied yma gallen nhw fod yn byw mewn tai crand urddasol. Mwy na thebyg fod nhw gyd rhywbeth rhywun peth, ond bwriwch fod yna rhai o'r Israelied yma wedi llwyddo'n well na'i gilydd ac wedi adeiladu tai crandiach na'i gilydd iddyn nhw hunain. Dyma un teulu yn byw mewn tŷ saff, yn edrych yn saff, beth bynnag, tŷ solet wedi adeiladu'n dda, to da arno fe, welydd, cryfion, ac yn y blaen. Beth petai nhw wedi ymddiried i'r tai yna, gwneithuriad y tai ar natur yr adeiladu, llechu yn dda ar y todd wedwn ni, welydd cadarn. Beth petai nhw wedi resymu fel hyn? Wel, sy'n eisiau ni boeni. Mae sôn bod yr angel yma yn dod heibio, ond mae'r tŷ yn ddiogel. Petai nhw ddim wedi rhoi'r gwaed ar ystlys bist a chapan y drws, sy'n nhw'n cael ei dinistrio gyfeillion, sdim ots pa mor ddel oedd y tŷ, pa mor grand oedd y tŷ, pa mor gadarn oedd y tŷ yn edrych. Ar y llaw arall, gallai rhywun fod yn byw mewn hofel o le, ac yn ofni'n fawr bod ei dŷ yn simpl, bod y lloriau yn bwdwr, y to yn gollwng a'r welydd byti gwmpo. Ond oedd ddim gwaniaeth o gwbl, oedd e? Os oedd y gwaed yno, ond nhw'n ddiogel. Ac felly, mae yna ferddiannau a merddiannau wedi meddwl i bod nhw'n ddiogel o blegyd bod cymeriad da gyda nhw yn ei golwg ei hunain. Hynny yw, mae'r tŷ yn grand, medden nhw. I ni'n pwyso ar y ffaith bod ni wedi gwneud yn gorau. Ddim yn gwneud drwg i neb, wedi cadw at yn gair, wedi tynnu'n pwysau, tipyn bach o gapel hefyd falle. A dyna'r tŷ i chi, mae'r tŷ yn edrych yn gret. Meddyliwch allai rai o'r Israelied yma fod wedi dweud, mae'n bod y byty'r gwaed yma ar ystlys bist a chapan y drws, achos wedi'r cyfan i ni'n blant i Abram. Neu allai eraill fod wedi dweud, i ni wedi cael yn siaro ddioddefaint beth bynnag yn yr aifft. Sy'n eisiau ni i wneud hyn o gwbl. Mae'n bysyn nhw mewn perygl mawr yn bysyn nhw. Ar y llaw arall, gallai fod rhywun yn argoeddiedig bod dim lot o siap arnyn nhw o gwbl. Yn dweud fel hyn, chimod, wel, sôn am fod yn ddiwiol, allai'n gweld lot o ddiwioldeb ynglyn â fi. Dyw mywyd defosiynol i ddim yn dda iawn, mae yna ddiffyg gwres ysbrydol yma, dwi ddim yn gallu tystiolaethu, dyw'n wasanaeth i ddim up to scratch. Gymaint o feiau, mae hynny fel petai rhywun yn byw mewn hofel o le, chi'n bod, y to yn gollwng a'r lloriau yn bwdwr ac yn y blaen. Wel, dyn ni'n eisiau cymell neb i fod yn Gristnogion gwael ydyn ni. Ond mae rhaid i ni ddweud hyn. Os ydy'r gwaed ar eich calon chi, os ych chi wedi pwyso a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist, i chi'n ddiogel. A minne gyda chi. Nid ar yn rinweddau ni, na'n methiannau ni, mae'r arglwydd yn edrych, ond ar y gwaed. Dyna yw yn diogelwch ni. Ac wedyn, yn fyrrach ac yn ail, i'n dod at fater sicrwydd. Chi'n ni gael meddwl am enghraifft eto, teulu bach yn y tŷ.
ac maen nhw yn meddwl am yr hyn sydd yn mynd i ddigwydd yn noson honno. Mae'r gwraig y tŷ yn nerfus. Mae gwri wedi gofalu bod gwaed ar ystlys byst a chapan y drws, ond mae o natur ofnus. Mae'n ni'n bryderus wrth natur. A mae'n meddwl am beth mor ofnadwy sydd yn mynd i ddigwydd. Mae ofn yr angel arni ddi, ofn marw arni ddi, ofn dinistr arni ddi. Mae'n ofni popeth, ond mae yna waed wedi cael ei rhoi ar y tŷ. Ac mae gŵr i'n gweld i fel hyn, yn bryderus ac yn ofnus, ac mae'n resymu gyda hi, ac mae'n dweud, wel, cofia di nawr, mae'r arglwydd wedi addo. Mae e wedi rhoi ei air, a dyma ddwedodd e, pan welwy fy gwaed, yna yr af heibio i chwi, ac ni bydd plad dinistriol arno chwi. Ac mae'n resymu gyda'i wraig, ac mae'n gweud, i fe gair dyn yw hwnna? Na, meddai hi. Wel, wyt ti'n iawn, gair y digelwyddog ddiw yw hwnna, yn te? Ie, meddai hi. Mae e wedi addo. Wel, beth sy'n eisiau ti wneud, meddai'r gŵr wrth y wraig, yw credu'r addewid. Pwyso ar yr addewid. A dyna dy garanti di. Mae'r arglwydd wedi dweud. Nawr, mae'r arglwydd yn dweud peth fel hyn, gyfeillion, hwnna gredo a fydd gadwedig. Cred yn yr arglwydd Iesu a chadwedig fyddi. A beth sydd eisiau arno ni, os na gyn ni'n siŵr o'n iachawdwriaeth, yw pwyso ar air yr arglwydd. Pwyso ar addewidion o'r math yna i ni'n cael yn ngair Duw. Nid ar ein teimladau ni, nid ar sibrydion y diafol yn sicr, nid ar unrhyw lais arall yn y byd, ond ni'n pwyso ar yr hyn mae Duw wedi ddweud yn ei air. Allwn ni grisialu'r cyfan fel hyn, trwy'r gwaed i ni'n saff, a trwy'r gair rydyn ni'n sicr. The blood makes us safe. The word makes us sure. Bydded felly. Amen. Chwe chant 12. Chwe chant 12. Tyred Iesu i'r anialwch at bechadu'r gwael ei lun, ganwaith ddrysodd mewn rhwydau weithiodd ef ei hun. Llosg fieri sydd o'm cwmpas, dod fi sefyll ar fy nhraed, moes dy law ac arwain drosodd fe naid gwan, i dir ei wlad. 612.
O diolchwn i ti y prynhawn yma a'r glwyddau'n Duw am drefnu'r fath waredigaeth i ni a'r ffordd y gallwn ni fod yn ddiogel. Diolchwn i ti eto am waed ein gwaredwr annwyl, Iesu Grist, y gwerthfawr waed yma. Gyn ni'n diolch i ti arglwydd am dy air hefyd, y gwaed yn ein cadw ni'n ddiogel, a'r gair yn y gwneud ni yn sicr. Bydded i ni gyd feddiannu y ddau beth, y diogelwch yma a'r sicrwydd yn bod ni. Gyn ni'n gofyn i ti felly, bydd gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.